Shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni November shata 15 ya, laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata, Guptung ta rum 11 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hkaw tsun ai lamang hpe madat hkam la lu nna, de a hpang, buga ndau lamang hte hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng kaw nna, Karai Kasang a mungga hkaw tsun ai lamang hpang wa na saga ai. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni gaw Praiman Ladaw 33 ngu na hta anhte du shang nga saga ai, rai nga ai. Dai ni hti yang ai chyum mungga ni gaw, hpang jahtum aten hte Hkristu hta anhte a awng padang hpe madun dan nga ai. Dai ni na chyum mungga daw langai hta, Malaki gaw Madu a nhtoi hpe tsun da nga ai, shi gaw hkrang sumla lahkawng hpe madun dan nga ai. Langai mi gaw n hkru ai wa a shingran hpe tsun da ai, lahkawng gaw jahtum du hkra hkam sharang ai dinghpring ai wa a awng padang hpe tsun da nga ai. Ndai lam gaw kaja ai magam bungli ni hpe myit galu let matut galaw na matu n-gun jaw ai lam rai nga ai. Malaki gaw awng padang lu na ga sadi hte jahtum tawn da ai. Rai timung, nye a mying hpe hkrit hkungga ai ni a matu, dinghpring ai jan gaw shanhte a nhtoi hta shamai shatsai ai hte hkoi tu na ra ai. Dai majaw, anhte a myit mada shara hte shabrai rai nga ai, nga nna ka da nga ai. Chyum mungga daw lahkawng hta, San Pawlu gaw matut nna shakut shaja na matu anhte hpe n-gun jaw ya nga ai. Ndai lam gaw, anhte a mungkan hte sumsing lamu na asak hkrung lam hpe lu la na matu re. Nawku Hpung gaw n-gun kya ai, n-gun n rawng ai ni hpe gara hkum mung n shabyin ya ai. Dai majaw, bungli n kam galaw ai, n-gun kya ai lam gaw kaba dik ai yubak mara sanit hta na langai re ai hpe shi sharin ya nga ai. San Thomas Aquinas ka da ai hta, salawt gaw kaja ai hku hpang na hpe n myit mada ai myit masin a n-gun kya ai lam rai nga ai. Dai majaw, n hkru n kaja ai lam rai nga ai. Dai gaw masha hpe kaja ai magam bungli kaw na tsep kawp tsan gang shangun na matu dip sha nga ai, nga nna Summa Theology ngu ai laika buk hta ka da nga ai. Yawn hpa gaw Hkristan law law gaw bungli shakut ai hpe manu n shadan ai. De a malai, kaga masha ni hpe kamhpa nga ga ai. Lawan ai hte manu n hkrat ai sha gumhpraw lu na matu, nkau mi gaw nang hpam laknak lang nna, lagu lagut galaw ai, hkalem hkalau ai, Kuborik begging zawn re ai, n hkru n kaja ai lam amyu myu hta shang lawm nga ma ai. Ndai gaw Pawlu tsun mayu ai ga rai nga ai. Nanhte hta na nkau mi gaw tinang hkum nan bungli n galaw ai sha, kaga masha ni a bungli hpe ginjang ai, chye bat ga ai, lagawn ai Hkristan prat gaw n hkru n kaja ai lam amyu myu hpe loi loi hte hkap la chye ai, nga nna shadum da nga ai. Kabu gara ai shiga hta Hkristu gaw Israela labau hta aten ladaw langai mi htum mat na hpe myihtoi htoi da nga ai. Ndai lam gaw AD 70 daram hta nawku Htingnu hpe jahten kau ai hte jahtum du wa ai. Ndai aten garai n du shi yang, aten laman aten ngut ai hpang du wa na yak hkak ai lam hte zingri zingrat lam ni hpe mung tsun da nga ai. Rai tim, shi gaw ndai n-gun jaw ai ga hte jahtum dat da nga ai. Nanhte a hkam sharang ai myit gaw nanhte a asak hpe lu la na ra ai, nga nna tsun da nga ai. Titanic sanghpaw li gaw hka de lup mat na hpe kadai myit yu na kun? American mungdan na Twin Tower kaba ni gaw daw htum mat na hpe kadai myit yu na kun? Jan galoi mung n shang ai ngu ai British Empire n-gun yawm mat na hpe kadai myit yu na kun? Yerusalem Htingnu hpe tsepkawp jahten kau na hpe myit yu yang, n mai byin ai lam langai mi rai nga ai. Yerusalem nawku Htingnu gaw Yuda masha ni a chyoi pra dik htum ai nawku Htingnu rai nga ai. Yerusalem nawku Htingnu gaw Yuda makam masham a salum rai nga ai. Yerusalem nawku Htingnu gaw Yuda masha ni a matu kaba dik ai kabu gara arawng la shara langai mi rai nga ai. Masha ni tsun ai hpe law law lang na ga ai. Ngai hta gumhpraw law law nga ai. Nye a prat hpe kabu gara nga ai. Karai Kasang a atsam hte n lawm ai sha, gawgap ai Htingnu ni gaw hkrat sum hten bya mat na sha re, ngu ai labau hta sharin ya nga ai. Babylon nta gaw Chyum laika kaw na classic kasi langai mi rai nga ai hpe, Npawt Nhpang laika daw kaba 11 kaji 4 kaw na 9 hta mu lu nga ai. Shinggyim masha ni a gumrawng gumtawng ai lam hte myit mada shara ntsa hta gawgap da ai majaw, tsinyam kaba, byin wa, hkrum wa chye ga ai. Masha law law a prat mung, anhte a matu sharin la mai ai lam ni law law nga ai. Ga shadawn, Samsun, Hkawhkam Shawlu, Hkawhkam Shawlumon hte Yuda Iskariut ni, shanhte a prat hpe yu nna mung, anhte sharin la mai ga ai. Shanhte hta hpung shingkang kaba hte arawng sadang lu ai aten ni law law nga lai wa ma ai. Rai tim, Madu hpe ngang ngang gang gang madat mara ai hte sadi dung ai lam n nga yang, anhte gaw hkrat sum mat na sha rai nga ai. Anhte kadai mung n lu mat lu ai. Ngai hkrai sha nye prat hpe up hkang lu ai ngu ai gumrawng gumtawng ai ningmu gaw hkrit tsang hpa rai nga ai. Mungkan hta gara n-gun atsam mung ngai hpe n shadut lu ai ngu ai gumrawng gumtawng ai hkam sha lam gaw hkrit tsang hpa rai nga ai. Ngai a htawm hpang prat shingran hpe ngai chyu sha madu ai ngu ai gumrawng gumtawng myit masa gaw hkrit tsang hpa rai nga ai. Rai sa, Karai Kasang gaw anhte a prat hta Madu rai nga u ga, anhte a prat hta tsaw dik ai shara hte ahkaw ahkang lu ai shara hpe shi hpe dung shangun nga u ga. Hkawhkam ni a hkawhkam hte madu ni a Madu rai nga ai Yesu gaw anhte a prat a nawku Htingnu hpe mawn sumli nga u ga. Shi hte rau anhte htani htana htoi tu lu na re. Shi hte rau anhte htani htana grin nga lu na re. Shi hte rau anhte htani htana hpung shingkang hta nga nga lu na re. Dai ni anhte a kun dinghku ni, rung rai ni, hpaga yumga lam ni, magam bungli ni hta, mungkan ting hta, kalang lang anhte a makam masham hpe san jet ai lam ni hkrum sha nga ga ai. Rai tim, Hkristu tsun ai hte maren, ndai lam yawng hpe myit galu let hkam sharang yang, jahtum e kabu gara ai lam law law hpe hkam la lu na re. Teng sha nga yang, dinghpring ai jan gaw shi a nhtoi hta shamai shatsai ai hte, anhte a ntsa e htoi tu nga na ra ai. Ya matut nna, Sara Yawhan N Hkrai Mung hkang shana ya na buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Palana jau ginwang Palana 1, San Marku lawk kaw shanu nga ai Victoria Lasang Tawng Ra gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang wa hpe chyeju shakawn dat lu nngai. An nau ni marai 13 hpe shangai shaprat nna, sasana magam gun hpai let, an nau ni hpe n daw n hten hkra, hpaji chye hkra bau maga ya ai tsawra dik ai nu yan wa grai chyeju dum shakawn dat lu nngai. Matut nna mung an nau ni hpe hkam ja let n-gun jaw ya ai, shaman jaw shaman ga ni law law tsun ya lu ai nu yan wa rai u ga, nu yan wa ntsa Wa Karai Kasang laklai ai shaman chyeju n hpaw n ya tunawng e shaman ya u ga, an nau ni mung nu yan wa hpe chyeju chye htang ai kashu kasha ni rai hkra dang lu ai daram, nu yan wa hpe jaw lu jaw sha, akyu hpyi karum ya chye ai kashu kasha ni byin tai wa u ga, akyu hpyi dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Prang Kadung jau aseng Tunghkung kaw nga nna ya Dingsing jau aseng lana shara ninghtawn lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai Sinwa Hkawn Tawng gaw, ya ten mayak a majaw ja gumhpraw tam na shara mung n nga, malu masha gaw yak, bungli galaw na mung bungli n nga, moi gaw bungli she masha hpe tam ai, ya gaw bungli hpe masha tam timung n nga, myit ru myit htum hpa she rai sai. Dai majaw, lu ai ja gumhpraw hpe sharam sadi nna jai lang ga, n ra ai hpe majoi n jai ga, si mai mung Madu chye hkai sha ai hpe gaw hkai sha ga, n lagawn ga, ja gumhpraw hpe mung mai byin ai daram sadi ga, anhte n chye hkai sha ai hpe sha mari sha ga, masha ni gara hku galaw sha ai hpe hpaji law law la ga ngu tsun n-gun jaw gam garan dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw shanu nga nna ya sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, hkam la lu ai chyeju ni mahkra matu, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. RVA hta magam gun nga ai RVA Lahkam Wa Jau hte Mama, sara sara num ni yawng a ntsa Wa Karai Kasang tutnawng bau sin makawp maga ya u ga, akyu hpyi shakram dat lu nngai. Dai ning gaw ngai mung bungli nau kyin mat ai majaw, RVA de laika ka ai lam hta shawoi shaning na zawn rai n lu ga shangut mat ai majaw, grai myit n pyaw ai. Rai timung, shani shagu shapoi ya ai RVA nsen shapoi lamang ni hpe gaw n hprai sha hkam madat nga nngai. Hpang de bai lu ga hkra shakut na ngu ngai myit tawn da ai majaw, nsen shapoi lamang hpe hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni mung, dai ni n lu ga timung, lu ga ai aten hta bai ka ga ngu tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matun na, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang M.R. Azau mahkawn da ai, Wa hpe mu mayu ai ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Pangkang Jau Ginwang, Loi Je San Paw sara ninghtawng hta shanu nga ai Teresa Abu kaw nna, chyeju madu chyinghkai wa Stephen Sumlut Ladoi n nga mat ai 25 ning rai masai hte, Wa wenyi ngwipyaw ai ja mungdan hta ban sa ning rai nga lu ga, Wa hpe nau n chye dat ai kanau akai hte Rosa Tawmsan yan nau madat kamsha lu mu ga matu, myit dum kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jau Ginwang Chyamga mare kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Htingshing kaw du nga ai Esther Dashi Hkawn Ra kaw nna, ya ten hta Nawng Hkying mare kaw shanu nga ai manang jan, Mahtu Hkawng Naw hte dum nta masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, marit myit dum shakram dat ai hte, Madu hta yup pyaw ban sa mat wa sai, Achyum Sara Kaba Dashi La Tawng, ya ten hkala nba hkrum nna, myi n mu na nna, lagaw lata n hkum mat ai ni hte, lam amyu myu a majaw, myit ru yawn hkyen hkrum sha nga ai ni yawng hpe, Wa Karai Kasang matsan dum ai hte, sharan shabran ya nna, shanhte hta ra kadawn nga ai shaman chyeju ni hpe jaw ya u ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing Jau Ginwang Hkapra sara ninghtawng Lailaw kaw nga nna, ya lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai Jan Rosa Nbrang Yun Htang kaw nna, anhte Manmaw Ginwang up Wa Sara Daw Rimun Sumlut ga ngwipyaw hkam kaja let, myit mang yaw shatai lam shagu awng dang ai hte galaw lu ga, grau nna anhte nawku hpung sha ni hpe woi awn sa ai hkrun lam hta, Karai Kasang lam woi ya ai chyeju hte ngwipyaw hkam kaja let hkawm sa lu ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Loi Dau Namhkai kaw nga nna, ya ten Miwa mung kaw du nga ai Zinghang Teresa Htoi Lat kaw nna, tsawra hkungga ai grai magam gun Wa Jau hte mama ni, tara hkaw sara sarama ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte, Karai a magam hta ap nawng gun hpai shakut lu mu ga hte, Namhkai kaw nga ai kanau dum nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte madat hkam la lu mu ga, nuba nulum yan nau ni mung, Karai Kasang a shaman chyeju hte ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, Jang Yawng Pa kaw nga ai du kaba Naw Li hte kanau Htoi San dum nta masha ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, marit myit dum let kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Teresa Abu hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Wa hpe mu mayu ai ngwi mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Wa ngu ai pyi, ngai grai mu mayu hti, nye matu gaw sumla hta sha re. Wa a myi man nsa, wa a hkungga shingya, ja tup shinggan hta, mu mayu ai. Wa ngu nna grai shaga mayu hte, nye matu gaw ga si hta sha re. Nu hpe san yu jang, nu sha e na a wa, nang naw kaji jan n nga masai jang, grai ning hti na wa, an shan nang yu ai, wa kasha e, shagan shan na mayu ai, wa n lu ai nye a pra myit kaji, masha ni wa e wa e shaga na yang, nye salum asak rawng ma dai zawn nga, nye a pra dai hta sha gaw wa ngu ai, n mu ga na sai. Wa ngu ai pyi, ngai grai mu mayu hte, nye matu gaw sumla hta sha re. Wa a myi man ntsa, wa a hkumgawng shingnyam, jahtuk shinggan hta mu mayu ai. Wa ngu nna grai shaga mayu hte, nye matu gaw ga si hta sha re. Nu hpe san yu jang, nu sha e na a wa, nang naw kaji jan n nga masai jang, grai ning hti na wa, an shan nang yu ai, wa kasha e, shagan shan na mayu ai, wa n lu ai nye a pra myit kaji, masha ni wa e wa e shaga na yang, nye salum asak rawng ma dai zawn nga, nye a pra dai hta sha gaw wa ngu ai, n mu ga na sai. Nu hpe san yu jang, nu sha e na a wa, nang naw kaji jan n nga masai jang, n E, hkau kun. Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lang na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 09-405-1547 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglam lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.